imizi ephila usizi, imizi engasani nawe, imizi eyabona kuyisaya esithi nabadavusa ebumnyameni bayakubona ukukhanya. Baba wethu ubongcwele, izizwe ezimfamekileyo ziyakubona ukukhanya. Wathi abangefayo bawuvulela befe, abangathethe bawuthetha besitsho bethu ulungile Yehova, uThixo wemikhosi. Nkosi kakhulu Baba, siyabonga, siphakamisela udumo egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Sifundiswe lenkosi incwadi yabaseFilipi chapter 3 verse number 7 to 10. Sibe sesiyathandaza. Incwadi yabaseFilipi chapter 3 verse number 7 no verse number 8 no 9. Sibe sesiyathandaza. Sindisiwe kuseni bonke inkosi ekwazi ukuvusa umuntu esacinga okusindiswa. Ininzi into eyenzeka emhlabeni, abantu balala besithi bayamazi uThixo, bavuka bemphika. Kodwa ekuseni nje ngiyabona ukuthi ngisindiswe, ndingangenwa lisondo, ndingenwe kuThixo owathola impilo yami, ndikude naye. Indaba kaKristu yindaba eyimfihlelo kakhulu, nefuna xa sele simamkele sigxile ekumphicotheni, ngoba uKristu unzulu ubanzi. Salvation ifuna abantu abakhutheleyo nabaserious, nabazilahleleyo uThixo, ukuze uThixo azilahlele kwabo bantu. Uthi lo mbhali verse number 7, kodwa zonke ezo zinto ndandisithi ziyinzuzo, ngoku ndazithatha njengelahleko, into endiyithandayo phana, ngenxa kaKristu. Phofu asizizo zodwa, koko yonke into ndiyithatha njengelahleko mpela, kuba zonke izinto zigqithwa kude le yinzuzo yokwazana noKristu inkosi yam. Zonke izinto zigqithwa kude le yinzuzo yokwazana noYesu Kristu inkosi yam. Ndalahla yonke into ngenxa yakhe. Yayithanda le ndawo ethi ngenxa kaKristu zonke izinto zegqithwa kude le kukuzuza uKristu. Yinzuzo yokuba noKristu. Uthi ke lo mbhali ngenxa yakhe yonke into ndayilahla ngenxa kaKristu. Into yonke ndiyithatha njengomgquba ngenxa yokufuna ukuzuza uKristu. Ndalahla yonke into ngenxa yakhe, zonke izinto ziyegqithwa yinzuzo yokwazana naye. Kwesithathu uthi ndilahle ngenxa yakhe, ndalahla yonke into ngenxa yenzuzo yokwazana naye. Eyokugcina, into yonke ndiyithatha njengomgquba ngenxa yokufuna. Uthi ngoku ndiyafuna, ndilahlile ngenxa yakhe, ndathatha izinto ebezikade zezexabiso zafana njengelahleko ngenxa yakhe.
uthi ngenxa yakhe ngithatha zonke izinto zengelahleko undalahla ngenxa yakhe aphinde athi sendilahlile ngenxa yakhe ndathatha izinto ngenxa yenzuzo yokufuna yena uthi ke ngoku ndathatha yonke into njengomgquba uthi ke kule ndawo ngenxa yokufuna ukumzuza ukuzuza uKristu sele ndithatha yonke into ebengikade liyiphakamisile seyifana njengomgquba seyifana njengelahleko uthi sekunjalo sengithatha ngoku yonke into njengomgquba uthi kule game ngifuna ukwazana noKristu kaloku ndimanywe naye ndingenabulungisa ndizifumanele bona ngokugcina kwam umthetho ndimanywe noKristu nje benziwe ilungisa ngenxa yokukholwa kuKristu cela umuntu ophethe isiXhosa esidala asifundele verse 9 standards kodwa mina bendiyakumfuna uThixo ngibike kuye ndifuna ke sijonge namaso ezi zinto funda pha verse 7 for aqasha verse 7 ndisuke zona ezo zinto zabe ziyinzuzo kum izinto othi xa uzijonga phezu komhlaba ubone uba xa ndinazo andidingi ukuthandaza andidingi Jesu ndinako konke ndinobomi uthi uPawulo zona kanye ezo zinto ezenza abantu bangamhoyi uThixo ezenza abantu bangayi enkonzweni ezenza abantu barelaxe phezu komhlaba kukwizinto ezibenza abantu bangacingi noba badalwa kukwizinto abantu kabezifumene abantu phezu komhlaba badelele bade badelele
naye wayekwabo bantu ababephila phezu komhlaba bengenabo obunye ubomi ngaphansi kobubomi bala. Ababephila phezu komhlaba bejonga izinto abazifumene komhlaba kuphelele kubo, bangayicingi indaba kaThixo. UPawulos wayengomnye wabantu ababehloniphekile ngezinto abazachive kweli lizwe. Uthi-ke akufumana uJesu, ngoba xa uJesu engekafiki lezi zinto onazo ucingelwa zizo ezikupha ubomi. Siyakwazi umfamekisa amehlo akho, siyakwazi ukubulala ingqondo onayo, izinto onazo zikususe ukuthi unqule izinto ezingekho. Izinto osifumene komhlaba siyakwazi ukudela ophilileyo, unqulo ofileyo. UPawulos ngomnye wabo bantu ababephila behamba phezu komhlaba bahlonitshwe ngenxa yezinto abazachive kweli lizwe. Wahlangana noKristu, uthetha amazwi uPawulos. Funa mfowethu, Ngisuke zona ezo zinto abendikade ngizithathele phezulu. Zona ezo ndazibalela ekuthini ziyixhwaleko. Ndazibalela ekuthini ziyixhwaleko. Ngenxa kaKristu. Ngoba xa uJesu engekafiki noba incawu ifikile, kodwa uJesu xa engekafiki kukho ingqondo eyalahleka umntu mhla esiwa esonweni. Loo ngqondo ayibuyiswa nasisikolo, loo ngqondo ayibuyiswa eyunivesithi, loo ngqondo ayibuyiswa ecawa, ibuya mhlazana uKristu wafika. Simvuane ngina naye uthunyana ufiki wasinika ingqondo. Ikhona ingqondo yalapha, ikhona ingqondo yencwadi, kodwa ikhona ingqondo elahluka umuntu esithi uyazi. Efundile umuntu angabi nengqondo, ingqondo angabi nayo. Athathe ilitye aqule lona, alinde ubhubhe umuntu, athi kulo mntu makathandaze kuye, ngoba ingqondo le yakhe uzalwa ngenangqondo umuntu. Ipresidenti ayinayo ingqondo, yalahleka uAdamu umtoka. Bonke abazalwayo bazalwa bengenangqondo. Ipresidenti ayinangqondo, kumfundisi akanangqondo. Xa uYesu engekafiki sisityeba sinangqondo. Xa uYesu engekafiki akamazi na uthi Paulus namne ngomnye wabo bantu ndathi izinto endandikade ndiziphakamisile engekafiki uYesu, ngoba khona izinto zidla ngazo xa uYesu engekafiki. Kukhona izinto ohlonitshwa ngazo umphakathi xa uYesu engekafiki. Kukho izinto ongangazo ebantwini ube ngcono ngazo, kanti kukho into ongayaziyo. Funda. Ngisuke zona ezo zinto zabe izinto ezikade ziyinzuzo, zona ezo ndazibalela ekuthini ziyixhwaleko. ezo zinto ziyixhwaleka ngenxa kaKristu. Ewe. Abantu bayakwazi
wafika emandleni kaMoyintwe lengqondo akayifumani ubamba lento afikele kuyo ahambe nayo. Ndisibalela ekuthini siyixhwaleko uthi umbhali ngenxa kaKristu ifeyo yezinto zam ziyehla afika uKristu. Xa ufika uYesu izinto zakho zehlelwa lixabiso. Xa uyehle khona kodwa nezinto ezinyukela lixabiso. Xa uYesu sithi ufikile kodwa izinto zalo mhlaba zibe zehlelwa lixabiso. Asibuyeka kutywala ngoba ungasasilwa kodwa bafika uYesu baphelelwa yivelu tywala. Sasibona uba sidiselve imali ukuba ngabanxila asifanelekanga kunxila. Loo nto asiyixelelwanga yicawa into nabangelo Yesu ivelu yakhe yaphezulu kweziyelo zomhlaba. Abamhlazana siwayekiswanga yicawa kodwa kwanyuka ivelu kaYesu abamhlazana ahlelwa ivelu. Sayibona imizimba yethu ukuba inexabiso for iyamilala nabantu. Ivelu asiqekwako ukuze singatholi ivelu. Verse number 8. Ewe okunene umuntu xa ixabiso likaYesu engamazi kunzima ukwehlukana nezono. Kunzima ukuphila intando kaThixo ngoba lo muntu uphakamise isandla akakhuli ekwazini uKristu. Icawo sixakwe ngabantu namasindiswa xakiwe ngoba jona phakathi man xakiwe ngoba ivelu uKristu akakhuli kwaba bantu. Aziyekwa izinto zalo mhlaba bakuxelela abantu balomhlaba bathi ndiyafuna ukuya enkonzweni kodwa ndihlulwa zinto zomhlaba. Bani babanje izinto zomhlaba? Nathi sasibanjwe izinto zomhlaba kodwa yaba namandla into yokumbuleka kukaKristu. Sihlule ecaweni, sihlule kwinkonzo zintle, sahlule ebantwini zonke into zisifanele kweli lizwe kodwa bakhona into enamandla ethileyo uKristu. Yabona wathile uKristu sedlulisa ecaweni, sedlulisa khonze ngohlobo lwabantu, saletha ukwephuleka kodwa uyahlathwa ngenxa yethu. Xa uKristu wathilekile uba namandla wokusibukela phansi izinto zalo mhlaba. Xa uKristu wathilekile uba namandla wokusibukela izinto zelizwe. Ngeke ukwazi ukusithatha njengekhukhuma izinto zabo mhlaba. Abaninzi xa bezongena empangelweni badayisa imizimba, balale nabantu ukuze bafumane imisebenzi. Nabami inkosi nabasindiswe bayayenza loo nto abakwileveli ephansi bengekabi nayo ingqondo yaphezulu yokwazi izixabiso lokuthi noma ndinade xa ndinoKristu. Nkosi ngoqhayisa ngawe ndikuncoma Nkosi
Nkosi Yesu, Nkosi Ngo, Imuthombe, Imuthambeko, Nkosi yami, Nkosi wokhaya, Imuthombe. Igama lakho uyawulama okufeza wena kodwa bese usithi Nkosi ngiyokhayisa nawe ngimame na bakhonza abantu bayaye esitweni abantu kodwa bafuna Assurance yokuba xa unokuphupha uzaba ngumuntu ozombona ukuthi awubi nayo mhlawumbi umhlawumbi lo uthetha ukuthi ukwizinto owala nazo ngoba khona izinto abantwana bafuna ukutshilekelwa uThixo kodwa bafuna ukuncama umzuze uKristu ungancamanga uyancama uzathini ikhethile ethile uKristu uyancama sizofuneka kuzincame xabise umuntu onefoni oWhatsApp noba ubhala message noba uyafona xa umuntu ufonela njalo u-end up umuntu
uyakhupha nezinto ezingafanelekanga ngenxa yokumethemba uyaconnecta indlela esiconnectana ngayo thina xa bekuthiwa sinokuyisebenzisa ekufuneni uKristu ixesha silichitha sodwa ulichithe ekufuneni uKristu le ndlela oconnecta ngayo uthethe yonke into emntwini ubuya uthetha yonke into uKristu because sometimes uthetha yonke into ebantwini wenzakale uthethi into uyithethi kodwa xa uthetha uKristu yani ibond le uyenza noKristu uenda pha uthenjwa uKristu nawe umethembe so that xa kufika imini ezimbi zikaxakeka zokugula zokufelwa zokuswela zokulahlwa phela umsebenzi wakhe namali ungathangeko ube ubonde naye uthiwe inhlalo ubonde naye ungabi namali unaye ufelwe unaye ugule unaye uthi uyawulala encwabeni unaye ngoba uthenge xesha lilo wabonda naye thina ke sidlala ngamaxesha ngokuba sibonde sodwa sibe nexesha elininzi siconnected sodwa singamcingi lo kanti kufuneka ukhule ekumazi ulwazi lwakho uKristu luqhubeke ungathi ndaphakamisana ndisinisile kodwa ungakhulu funeka ufunde uKristu uyafundwa funeka ufunde umazi uye ufunda ukwinto manje uzilahle ukwinto bongathi ungazazi bazizodwa sichileka xa uqhubeka naye ube umlahle uchile ngoba xa uya umfunda umphicotha akayiyo lento uyayiyo namhlanje xa uya umfunda abantu abaninzi sibabona babeke bangabantu benyani namhlanje sebefana neimitation zabantu esasibazi necawe ezi ayisizwe eziya sazikade sisizo nomuntu oyicawe nombuzo umuntu ngoba hayi yona siyayazi abantu abasesiguqile asisena kuthini sesila yona yiyo batsho abantu abacawa kwezicawe zamasizwa bathi ayisizo kodwa kufanele ndiyile ngoba andikwazi ukuhlala endlini kodwa yona ndiyayibona ayiyo le ndifike kuyiyo ivusisazela abantu bajola phakathi national ilizwi into nayo alivusisazela alivusa alenzinto alifike emoyeni wethu ukuze sizisole ukuze siyasitshintsha sibone ubuze bethu yathethwa nento siyagcwala ulwazi olungena power nje ulwazi umuntu ulahle izinto ngenxa kaKristu qhubeka endithenge ngenxa yakhe ngonakalelwa unakalelwe ngenxa yakhe konakala ulahlwe zitshumi konakale yonke into unakalelwe ngenxa yakhe unakalelwe ngenxa kaKristu hayi ngoba icawe kwenze unakalelwe no unakalelwe kuba ufuna uKristu futhi endithenge ngenxa yakhe ngonakalelwa awuhambi noKristu ngonakalelwa uhambi noKristu lehlabathi ufuna ukuhamba nayo uhambi noKristu ihlabathi uhambe nayo kodwa noKristu uhambe nayo uyonakalelwa nebangela babadla aphuke abenje namhlanje athola abantu abafuna ukuhuqa yonke into uyonakalelwa neke ngoba uyonakalelwa ukuzukile ngoku ngimzuzile ube sewuthetha lamazwi ngenxa yakhe unakalelwa awukwazi waphakathi kwethu konakalelwa awukwazi uzibona sowuworship uThixo kodwa ungazange unakalelwa awukwazi uba lesibili sokumele uKristu lomhlaba okhohlalele ngonakalelwa uyonakalelwa uyaluza ukuze ugain uKristu uyaluza
nonakalelwa nonakalelwa zezizinto sezinto zonke izimalela ekuthini ziyikuku zonke senizithanda njengekuku ayikho into ekufuneke life yakho ivalue yalonto yegqithi ixabiso lokubana uKristu ngoba xa kwenzeke lonto uyawuncama ubomi bakho ngenxa yezinto zobubomi kuqoqozwa ngesono iminyango elilizwe kuphilwa ngesono kwelizwe kunyuka ngesono kwelizwe kuphilwa naso isono kwelizwe akukho department ongena free ngaphandle kokungeniswa ukuthembeka kuKristu yonke iminyango oqoqozayo kukho amadoda akhohlakeleyo esono esicaweni kukwisono kodwa abantu abakwazi ukuphila kwelizwe nabazosurvive beme njengabantu bokugcina kwigospel esiphetheyo ngabalahlekelweyo abantu abasafundisha abantu abanenhliziyo yelizwe bengalahlekelwanga inhliziyo yelizwe siyahamba nawo for umzuzwana ngabantu abazincamileyo abawushiyeka bemile xa abanye abantu behluzwa bebuyiselwa umfa uthi ngenxa yakhe for verse 9 standards ndifunyanwe ndikuye lonke ixesha lokuphila kwakho ubomi ungayivumeli inhliziyo yakho igcwaliswe into engekhoyo inhliziyo yakho mayigcwale uthando lukaKristu ufa ndiyamthanda uKristu mayikhule inhliziyo yakho ikhule uthando lukaThixo ungayivumeli lento encinci esusa uKristu enhliziyweni yakho uhlale yona lonke ixesha lokuphila kwakho mawumve esecaleni kwakho mawumve phakathi ngoba uyamthanda uyafuna ulomba ndifunyanwe ndikuye uthi ndilahle yonke into ndayithatha njengomqhuba uthi ndifuna ukumzuza ungalahlekana naye umvumile ngomlomo kodwa ungamzuza ungabi nayo umlomo umvumile futhi umlomo wami usithi ndisindisiwe kodwa ungabi nayo uKristu usithi usindisiwe kodwa uKristu akekho ngekho tu engekho nawe uzazi uba unaye kodwa ukusindiswa kona usitsho ngomlomo andisindisiwe ngoba namagqirha ayamvuma nabathweleyo basesTV bayathi basithwele sisindisiwe sithwele akho difihla sisebenzisa izinyanya noKristu bayathi uma ungalahlekelwa ngalo ulahleka ngoko icawe ithwalo ithi uthi usindisiwe uthi ucela ukukhonza ecaweni bathi icawe ikubamba icawe ngenxa yokuba awukhulake kumasiko incwaba icawa ngoba icawe liyincwaba abaninzi bafela ecaweni abaninzi bathi besiya kuKristu bajika bathola umlindi wecawa babesindisiwe babecholiwe belandwe ezonweni wala befika bafika kumlindi ombeliweyo uzabantu bathole khona bakhala besemazantsi ecaweni abafika kuloba besiya kuye Kristu ukufumana lo mbhalo ndifumane yena xa ubeva bethetha basithole zonke izinto zenkonzo futhi baphambili ecaweni kodwa baziwa uKristu
verse 9 standards. Ndifunyanwe ndikuye. Ifunyanwe mthandazo wokusindisiwe. Bandengaziwa nje ngokusindiswa. Kodwa malifunyanwe uKristu. Thina abantu bangalithembi ukuba ndifake othayi bathi ndingumzalwane kanti andisekho kuye. Ndifunyanwe ndikuKristu. Funeka impilo yakho ifunyanwe uKristu. Ukufa ungaqubuli. Ngoba xa ungena Kristu ungekho uKristu uligwala lento zonke abaphandle. Ngoba awuyabona ntweni. Kristu funyanwe ndikuye. Bangadlali ngawo abantu. Ngoba xa ungena Kristu kudlalwa ngawe. Inkolo yokusindiswa ayoyam necamu eyam. uJesu wasikhulula ukuze sakhe izolo ngaphakathi kuthi. Xa siphuma apha sihlangana apha sinabazalwane asitholi Jesu okanye sive uNkulunkulu ngoba sesihlangene nje. Kufuneke uhamba wedwa uzivele uNkulunkulu wakho. Izwi uNkulunkulu mayithubela uJesu wayezawudiliza le nto yokucinga intoba izinto zecawe kulapho uThixo atholakala khona. Wayeza uJesu ukuzoba kubukumkani bakhe ngaphakathi kwabafumana. Lo uthe wazalwa ngokutsha, zalwa ngamanzi nangomoya, uyaqala ubukumkani. Bukumkani bukaThixo abuziswanga kwiindonga ezizakhileyo. Kodwa ubukumkani uThixo wayefuna sibamkele bungene kuthi ngaphakathi ubukumkani. So uJesu xa efikile ubukumkani bufikile kuwe. uJesu mawukhula ubukumkani bukaThixo buphila ngaphakathi kuwe. Verse 9. Ndifunyanwe ndikuye. Ndikuelowo nalowo makafunyane eKristu. Ndingena ukwazi ukuba ufunyane uKristu kodwa kube khona izinto zakho ogcinene nazo. Uphila ungahlambulukanga, uphila unezinto ezibethayo ungakwazi ukuthandaza, siwagqibe amandla akho, ungakwazi ukusilamuka, ungakwazi ukufunda iBhayibheli, ungakwazi ukuba nesibindi sakuthandaza. Ulale nje uvuke nje awunamhla ezwini, awunamhla emthandazweni, awunamhla ekukhonzeni, awunamhla ubukade unawo umhla kodwa izinto zangena phakathi enhliziyweni zeba umhla. Ngoba umhla uyaphela uyastopa xa kukhona into evale uYesu ethatha indawo yakhe enhliziyweni yakho. Uyema ke ijeni yakho yokusindiswa yema, iyaphinde iqhubeke mhlazana uvuma. Ezi zinto ezigcine uYesu zamkhuphela ngaphandle uzikhuphele ngaphandle ukuze uJesu aphinde ahambe nawe. Ngoba ukusindiswa is a process. Kodwa xa ube kwakhona into engcolisa inhliziyo uyema. Yaphela umhla noma kade uvuka uthandaze uvuka ulale xa uthandaza amabili mathathu uyeke ukuthandaza ngoba awunamhla akhonti kumnandela. Uyadikwa ukuphila kwakho, udikwa iBhayibheli, udikwa ngumthandazo, udikwa into yonke le ikade sakho ubomi bakho ngoba inhliziyo yakho ivalwe zizinto ezingafanelekanga. So ukulomba ndifunyana mina ndingafunyanwa ndisebantwini kodwa ndifunyanwe ndikuKristu. Ndingafunyanwa kuthiwa hayi umshumayeli, wanele ndishumayela kodwa ndibe ndikuKristu, wanele ndihlabelela ndikuKristu, makuthi ndisesulisiwe ndiku yonke into yam noba ndiyaphangela ndithanda uba ndifunyanwe. Ngoba ukufa xa ufika funeka ukufumane uKristu. Abantu kufuneka sikhangela akufumane uKristu. Abadala kufuneka bathi babekhangela impilo yakho bayikhangela abathakathi bathi kunzima ukumfumana ngoba uhlele kuKristu. Ufuneka ukuhlale uKristu. Funeka ingqondo le yakho ngoba ingqondo yemka umuntu ephume kuKristu ibuyele ezweni. Ingqondo ifuna izinto yakhe yazenza ingqondo yakho xa usuke kuKristu. Kodwa xa usekuKristu ingqondo yakho ifunana nezulu.
ingqondo yakho uthi uyibuze uba kanti mina Nkosi ndawucinga nini na apha ucingana nezulu ilo yakho xa uKristu uyaphola engqondweni uyaphumla uyaxakeka umntu xa ephumile kuKristu ndifunyanwe ndikuKristu ndingenabo obam ubulungisa endizenzele bona ngokwasemthethweni ngenayo umuntu okusibamba ndingumzalwane qha noba ndiva kanjani ndingumzalwane ndingenayo kodwa ndikuKristu ndifunyanwe ndiphile kuKristu ngoba kuKristu kuyahanjwa kuKristu kuyahlawa kuKristu kuyendiwa kuKristu kuyasukunywa kuKristu kushunywa kuKristu kuhanjwa kuKristu kuphilwa kuKristu kuhlawa kuKristu uKristu awuphili xa ungumzalwane uphile ngaphandle kwakhe ngoba xa uphuma kuye ungene kungcoleni siyathandaza abaninzi bafe bengamqondi uKristu ivangeli zakusokolisa xa ungamazi uKristu izono uzawusokoliswa ubutsha bakho buzokusokolisa xa ungakhuli kuKristu ubutsha bakho buzakusokolisa kuzawuba khona istage apho ungakholwa phofu phakathi ulikholwa ungumzalwa kodwa ungakholwa ungcole ukholwa just because awukhuli amandla okulahla nokuncama nokufuna uhlambuluko wathola okwakukhula wonganyelwe kukumazi uthi ufuna ukusifihla into yawonganyelwe kumazi uthi ufuna ukusifanisa nabantu wonganyelwe kukumazi uthi ufuna na ubehavior njengabanye abantu into wena uyiswe kukumazi wonganyelwe kukumazi uphucuke kwizinto abantu abangakwazi ukuphucuka kuzo ngenxa yoba wonganyelwe kukumazi uthi lo mbhali ndifunyanwe kuye ndingenabo obam ubulungisa masimele nyawo sonke